tunnistab Jumal mulle kohut ja seletab mu riiu asi halastamatu rahva vastu. Läkita oma valgus ja tõde, need juhtigu mind sinu hoonetesse, et ma tulen Jumala altari ette oma Jumala juurde, kes on mu üpris väga suur rõõm. Ja tänan sind, oh Jumal. Meil on niisugune ülempreester, kes on püha, süütu, puhas, erandatud atustest ja kõrgem kui taev. Ja sellepärast võib ta täielikult õndsaks teha need, kes Kristuse läbi Jumala juurde läheb. Karistus oli tema peal, et meil oleks rahu ja tema ermete läbi oleme terveks saanud. Au olgu isale ja pojale ja pühale vaimule. Eesti keeles on kaunis sõna, see on Jumala teenistus. Olen seda sõna mõistnud kahte moodi. Kunagi noore kristlasena sain peamiselt selles sõnast aru nõnda, et mina pean teenima Jumala teenistusel Jumala. Ja alles hiljem tekkis aru saama, et kohudus tuleb ka selleks kokku, et Jumal saaks teenida meil. Ja see ongi ju õigupoolest ja tegelikult Jumala teenistuse esimene eesmärk ja ülesanne. Ja seda kinnitab ka Jeesus, inimese poeg, ei ole tulnud, et lasta ennast teenida, vaid et ise teenida ja anda oma elu lunaks. Suure reede eelõhtul Jeesus pesi sulasema oma jüngrite jalga. Usun, et olete seda lugu kõik lugenud ja kuulnud. Kui ta jõudis Siimon Peetruse juurde, siis Peetrus ütles talle, mitte mingi juhul ei pese sina minu jalga. Aga Jeesus ütles, kui mina sind ei pese, siis ei ole sul osa minu. Head sõbrad, Jumal ei rõõmusta sellest, kui me enda vääritust ja patusust märgates ja Jumala suurust ja pühadust kartes hoiame Jumalast eemalt. Jumal on saanud inimeseks, on võtnud enesele sulase või orja näo ja just Kristuse kannatused ja ristisurm näitavad meile, millise igatsuse ja armastusega sirutub kõige väärine looja Jumal meile inimeste pool. Kui laseme ennast Jumala teenida, siis paneme sellega kõrvale oma iseka mina ning anname au Jumal. Ja ometi Jeesus tahab, et ka tema jüngrites elaks see sama teeni vaim. Sest Jeesus ütleb seal samas Matteuse evangeeliumi 20. peatükis, kes igaves tee seas tahab saada suureks, olgu teie teeni. Halugem siis
et Kristuse elu meie sees oleks nii valdav, et valmis olekust oma ligimest ja vaenlasti teenida saaks meie olemise ja olemuse loomine osa. Meie tõuseme ja tunnistame nüüd Jumalale üles oma patud ühes koos. Kõige väeline Jumal, halastaja isa, mina vaene patune inimene tunnistan sinule oma patud üles, mis mina mõttes sõna ja teoga olen teinud ja millega mina sinu viha ja sinu nuhtluse ajalikult ja igavesti küll olen ära teeninud. Aga minul on nende pärast väga kahju ja mina kahetsen neid südamest. Ja palun sind sinu isaliku halastuse ja sinu armsa poja Jeesuse Kristuse meie õnnistegija kibeda kannatamise ja surma pärast. Ole sa mulle patusele inimesele armuline ja halasta mu peale. Ja anna mulle andeks kõik minu patud ning anna mulle armust oma pühavaimu väge, et ma oma elu saaksin arandada. Halasta, Kristus halasta, Issand halasta. Ja kui see on ka sinu tõeline tunnistus ja palve, siis kinnita seda. Ja selle teie tunnistuse peale kuulutan mina teile, kes te oma patu kahetsete ja usus meie Issanda Jeesuse Kristuse lunastustööle oma lootuse panete. Oma patu tahate maha jätta ning Jumala püha tahtmist mööda elada. Teile kuulutan mina kui kutsutud ja seatud Jumala sõna sulane Jumala arvu ja mõistan teid, Issanda Jeesuse Kristuse läbi kõigist teie patumist lahti, isa ja poja ja püha vaimu. Valitsed
igavesti. Esimesed kolm salmi. Ja issand ütleb siin, ma olen olnud kättesaadav neile, kes mind ei ole nõudnud. Ma olen olnud leitav neile, kes mind ei ole otsinud. Ma olen öelnud rahvale, kes mu nime ei ole appi hüüdnud, vaata, siin ma olen, vaata, siin ma olen. Kogu päeva ma sirutan käsi kangel kaelse rahva poole, kes siis enese mõtetele järgnedes käib teed, mis ei ole õige. Rahva poole, kes mind ärritab, alati mind rotsib rohuaerdes ohverdades ja telliskivide peal suitsutades. See on Jumala sõna. See on teises peatükis salmid 12-16. Te olite sel ajal ilma Kristuseta, augel eemal Iisraeli kodakondsuse õiguses ja võõrad tõotuse lepinguga. Teil ei olnud lootustega Jumalat siin maailmas. Nüüd aga Kristuses Jeesuses olete teie, kes te varem olite Jumalast võõrdunud, saanud lähedaseks Kristuse vere läbi. Sest Kristus on meie rahu, kes on mõlemad liikunud üheks ja lõhkunud maha vahe seinad, see on vaenud oma igu läbi, kui ta muutis kehtetuks käskude seaduse, et luua eneses need kaks üheks ainsaks uueks inimeseks, tehes rahu, ning et lepitada Jumalaga mõlemad ühes ainsas ihus risti läbi, surmates risti peal vaenu. Aamen. Meie tunnistame nüüd oma püha ristiusku ühes koos nõnda. Mina usun Jumalasse, kõige väelisse isasse, taeva ja maa loojasse ja Jeesusesse, Kristusesse, tema ainsasse pojasse, meie issandasse, kes on saadud pühast vaimust, ilmale tulnud meitsi Maarjas, kannatanud Pontius Pilaatuse all, risti löödud, surnud ja maha maetud. Alla läinud surmavalda, kolmandal päeval üles tõusnud surnust, üles läinud taeva, istub Jumala oma kõige väelise isa parema käe. Sealt tema tuleb kohut mõistma elavate ja surnute üle. Mina usun pühasse vaimusse, üht püha kristlikku kirikut, pühade osadus, pattude andeks andmist, ihu üles tõusmist ja igavest elu.
head vennad ja õed Kristuses, armu teile ja rahu Jumalalt, meie isalt ja issandalt Jeesuselt Kristuselt, olgu rohkesti. Loen jutluse aluseks oleva teksti Luuka evangeeliumist 13. peatükist salmid 34 ja 35. Ja Jeesus ütles variseridele, Jeruusalem, Jeruusalem, kes sa tapad rohvetid ja viskad kividega surnuks neid, kes su juurde on saadetud. Kui palju kordi olen ma tahtnud koguda su lapsi, otse kui kana kogub oma poegi oma tiibade alla, aga teie ei ole tahtnud. Vaata, teie koda äätakse maha. Aga ma ütlen teile, te ei näe mind enne, kui tuleb aeg, et te ütlete õnnistatud olgu, kes tuleb Issanda nimel. Aamen. Võtke palun istet. Head sõbrad, üks nädal veel ja siis palmipuude pühaga algab suur nädal või vaikne nädal või ülestõusmispühade nädal. Oleme võinud üheskoos käia paastuaega, Kristuse kannatusaega ja tänagi oleme siin koos, et mõelda ja mõtiskleda nende sõnade üle, mida Jeesus on kõnelenud. Jeruusalem, Jeruusalem, nii algab tänane kirjakoht. Jeruusalem, see nimi, linna nimi, mis asub Iisraelis, on üks heebreakeelne sõna, mida võiks eesti keelde ümber pannes tõlkida ka kui Issanda või Jumala rahu rajatis, Jumala rahu alus, Jumala rahu eluase või õnnistuse rajamine. See on paik või vähemalt võiks olla paik, kus Jumala ligi olu inimeste jaoks ja tegelikult kogu maailma jaoks on eriti suur. Eriliselt suur. See on koht, kuhu võiksid minna need, nagu Jeesus ütleb, kes on vaevatud ja koormatud, ta kutsub neid enese juurde, et nad leiaksid rahu ja hingamist oma elule. Nõndaga Jeruusalem võiks kutsuda inimesi maailma äärtest, et leida rahu, mis on Jumalas. Ja Iisraeli rahva, Jumala rahva jaoks oli Jeruusalem linn, kus asus Jumala tempel, kirik, auline pühakoda. See oli ja on tegelikult siia maani Iisraeli rahva usuelu süda. Ja me teame, et Jeesuse maiselu ajal või maiselu päevil oli Jeruusalemma tempel eriti võimas, eriti ilus ja suure jooneline. Suurtel pühadel, näiteks Paasan pühadel, mil Kristus kannatas ja risti löödi ja üles tõusis, siis voolasid juudid Jeruusalemma üle kogu maa ja maailma. Jeruusalemmas, Jeruusalemma templis, seal loodeti osa saada Jumala erilisest õnnistusest. Seal toodi Jumalale lepitusohvreid rahva pattude pärast. Seal loodeti rahu teha Jumala ja inimese vahel. Ja nüüd räägib Jeesus
meile Jeruusalemmast. Mis pidanuks olema Jumala rahu rajatis. Ja ta annab sellele Jeruusalemma linnale väga ränga hinnangu. Jeruusalem, Jeruusalem, kes sa tapad prohvetid ja viskad kividega surnuks neid, kes su juurde on läkitatud. Me teame ka, mida Jeesus ütles peale palmipuude üha, kui ta ratsutas eesli seljasse Jeruusalemma. Järgmisel päeval läks ta pühakotta ja ütles seal, kirjutatud on minu koda, peab olema palven koda, aga teie olete selle teinud röövli koopaks. Luuka 19.46. Ja veel enne seda Jeruusalemmale lähenedes Luuka evangeelium jutustab Jeesus nuttis linna nähes ja ütles, kui ka sina sel päeval ära tunneksid, mis sinu rahuks on vaja. Nii siis vaadates Jeruusalemma rahulinna, Jeesus nutab ja ütleb, siin ei ole rahu. Ja kui sa teaksid, mis sinu rahuks on vaja, ja ta jätkab, ent nüüd on see sinu silmade eest peidus, sest päevad tulevad sinu peale, mil su vaenlased teevad sinu ümber valli ja piiravad sind ja ahistavad sind igalt poolt ja lõhuvad su maani maha ja su lapsed sinu sees ega jäta kivi peale see pärast, et sa ei ole ära tundnud oma soosingu aega. Me saame aru, et küsimus ei olnud mitte linnas kui sellises. Küsimus ei olnud mitte müürides ja hoonetes ja tänavates, vaid küsimus oli ja tegelikult küsimus on ka meie ajal inimestes, kes selles linnas elavad ja kelle elu asemeks oli Jumal selle linna seadud. Küsimus on inimestes, kes elavad siin ja praegu. Nii nagu isand usaldas oma viinamäe rentnike kätte, kes aga asusid seda kuritarvitama ja püüdsid ise selle peremeheks saada, isand saatis küll nende juurde korduvalt oma sulaseid, need on rohvetid, et korda luua, kuid isanda sulaste üle naerdi, neid peksti, isegi tapeti ja viimaks, nagu teame, saatis isand oma ainsa poja, see on Jeesuse. Mis aga juhtus seal pojaga? Nad viskasid ta viinamäelt välja ja tapsid ära. Nad viskasid ta viinamäelt välja ja tapsid ära. Nii nagu mitmed vana testamendi profetid, nii ka Jeesus tapeti pühas linnas Jeruusalemmas. Või täpsemalt Jeesus tapeti Jeruusalemma müüri taga. See on Golgata nimelisel mäel. See tähendab, rahvas viskas Jeesuse Jeruusalemmast välja, nii nagu viinamäe rentnikud viskasid viinamäelt välja isanda poja. Ja sellega täitsid Jeruusalemma elanikud või viinamäe rentnikud oma ülekohtu mõõdu. Isand läks ja hukkas nood rentnikud ja andis viinamäe teiste kätte. Rooma väed tulid aastal 70 peale Kristust ja hävitasid Jeruusalemma koos selle elanikega.
rahvas ise langetas omal kohtuotsused. Head sõbrad, kuidas küll juhtub see, et need, kelle kätte Jumal usaldab oma seaduse, oma rahulinna, oma templi, rahvas, kelle ta valis välja kuulutama kogu üle jäänud maailmale oma nime, muutub korraga selle sama Jumala vaenlaseks. Inimesteks, kes ei kuule enam Jumala häält, ega tunne ära tema saadikuid, isegi tema ainsat poega. Jumal püüab üha uuesti ja uuesti seda olukorda muuta, seda pikameelselt parandada. Kuid rahvas ei võta seda abi ja Jumala anastust vastu. Jeesus kujutab ennast kanana. Ta ütleb, et otse kui kana, kes õhtu jõudes või ka ohtu märgates, ohu lähenedes püüab kogudanud poegi oma kaitsvate tiibade alla, nende tiibade varju. Aga teie ei ole tahtnud, ütleb Jeesus. See on kummaline, et Jumal tahab meid kaitsta. Jumal tahab meid õnnistada, meile andeks anda, meid imedusest valgusesse, surmast ellu ja lootusetusest lootusesse juhatada. Aga teie ei ole tahtnud. Inimene on tahtnud kõike muud, ise ennast, seda mööduvat ja kaduvat maailma, oma mõtteid, oma isusid, mis on täitmatud, oma mina ja selle rahuldamist. Aga Jumalat ei ole ta tahtnud. Kas inimesed Iisraeli rahvas ei vajanud siis enam Jumala kaitset ja abi? Nad vajasid küll, aga nad otsisid seda kusagilt mujalt. Nad lootsid ebajumalatele või inimeste jõule ja tarkusele. Nad olid loonud endale Jumalast väärad kujutlused ja panid siis lootuse nende väärate kujutluste peale. Mõnikord inimesed lähevad kellegi juurde, võib-olla mõne kristlase või uskliku juurde ja ütlevad, kas sa tead, ma olen avastanud, et Jumalat ei ole olemas. Jumalat ei ole. Kuidas me tahaksime sellisele sõnale vastata? Meie esimene reaktsioon on muidugi see, et on küll, mis sa räägid. Ma seletan sulle. Jumal on siiski olemas. Aga ma mõtlen, et võib-olla mõnikord me peaksime selle inimesega nõustuma ja ütlema, jah, sul on õigus. Niisugust Jumalat, nagu sina endale oled kujutlenud, ei olegi olemas. Sest Jumal on hoopis teistsugune. Ja Jeesus ütleb, vaata, teie oda jäetakse maha. See oda, see võib tähendada selle sama Jumala templit ja Ruusalema templit. Hirmus on mõelda olukorrale, kus Jumal jätab oma koja maha. Või kus Jumal
on välja aetud, välja visatud. Risti inimesed võtavad näiteks ja viskavad oma kogudusest Jumala välja. See on kirik, kus ei ole enam Jumala vaimu. Ja kirik, kus ei ole enam Jumala vaimu, on kõige suurem eksitus. Sest inimesed lähevad sinna, nad kuulevad ja nad kuulavad eksitust. Ja nad usuvad, et see kest on ju õige, järelikult on sisu ka õige. Ja ometi see nõnda ei ole. Head sõbrad, täna ütleb Jeesus, et Jumala armu aeg ei ole lõputu. See on tegelikult kogunud piibli nii vana kui uue testamendi üks peasõnumid. Meile antud aeg saab otsa. Me ei saa seda kuritarvitada. Me ei saa selle armu aja suhtes olla ükskõiksed. Millisel kohal, head sõbrad, on Jeesus Kristus meie maal? See on Maarja maal. Millised on meie rahva mõtted Jeesusest sel 2023. aastal ülestõusmispühade eel? Kas Jeesus on meie kodudes, kas ta on koolides, kas ta on valitsuses, kas ta on riigi kogus oodatud? Aga meie kirikutes ja kogudustes. Kas võtame Jeesust ja tema sõna vastu nii nagu see on? Või tahame sealt midagi ära võtta või juurde lisada? Kas Jeesus tänagi on nagu see kana, kes püüab erinevaid inimesi koguda oma kaitsvate tiibade alla? Kas oleme nende hulgas, kes me kipume nende tiibade varju või pigem põgeneme nende eest? Ütleme, aega ju veel on, küll ma jõuan. Kuid just Jumala kaitsvate tiibade all on meil kõige kindlam koht selles ebakindlas ja ärevas maailmas. Vana testamendi laulikud räägivad sageli Jumala tiibadest, mille varju võib inimene igal ajal usu ja usaldusega minna. Nii näiteks psalmis 36 on öeldud, kui kallis on su eldus, mu Jumal. Sellepärast otsivad inimlapsed helgu paika su tiibade varjul. Võib psalmis 57, ole mulle armuline, issand, ole mulle armuline, sest sinu juures otsib mu hing helgu paika ja ma kipun su tiibade varju, kuni õnnetus möödu. Võib psalmis 91, oma tiiva sulgedega kaitseb ta sind ja oma tiibad ja tema tiibade all sa leiad varju. Head sõbrad, Jumal on teinud oma armu töö. Jeesus Kristus on elanud, on meid õpetanud, on kannatanud ristil surnud, üles ärganud surnuist ja istub nüüd oma isa paremal käel, oodates isa märguannet, et naasta taas kogu inimkonna keskele nähtavalt ning eraldada lambad sikkudest. Luua koos isaga uus maa ja taevas. Täna saame Jeesust vastu võtta
kui oma õnnist tegijat ja päästa. Me saame enda anda Jumala siis kaitsvate tiibade varju ning valmistuda selleks päevaks, mil Kristus ilmub meile nähtavalt, halugem ja võidelgem siis, et võiksime olla nende hulgas, kes sel päeval koos Jumala rahvaga ütlevad, õnnistatud olgu, kes tuleb Issanda nimel. Aamen. Mälestada lahkunuid ja kanda nad mälestuspalve Issanda ette. Me mälestame Simo Türni, kes sündis 27. mail 1978. aastal ja kes lahkus meie seast igavikku 22. märtsil siis möödunud aastal. Ja kallist Simot mälestavad esimesel surmaaastan päeval ema Milvi, elukaaslane Karin, lapsed Reiko, Tuulele ja Moona, õded Jaana lastega, õde Maarika lastega ja onu Harri. Meie mälestame ka armastatud koguduse liiget Mari Pungast, kes oli sündinud 8. oktoobril 1933. aastal ja kelle Jumal kutsus ajast igavikku 22. märtsil käesoleval aastal. Mari on jäänud kogudusele meelde inimesena, kes alati kõigist ja õigest huvitus enda ümber elas kogudusele oma südames kaasa. Palume seda Issanda hoolde. Kogudus on tänulik Mari eest puhakuda rõõmus ja rahus meie Issanda juures. Ja veel tahame mälestada isa August Peeter Johannes Tiirikut, kes oli sündinud 16. märtsil 1921. aastal ja kelle Issand kutsus ajast igavikku 4. juunil aastal 1999. Ja isa mälestab tütar perega. Armas taevane isa, sinu kätte anname ise ennast, kes me veel rändame siin ajalikus maailmas, aga ka kõik need oma lahkunud lähedased, kellele sina kord elu oled kinkinud ja kelle maine rännak on nüüd siin maailmas lõppenud. Issand, me usume sinu sõnale lootes, et ajalik surm ei ole veel kõige lõpp, vaid sina juhatad oma lapsi ja neid, kes oma lootuse sinune on pannud,
läbi surmavari oru igavesse ellu. Issand, ole siis nendega, meie lahkunud lähedastega, kelle nimi ja nimed on kõlanud, olgu nende mälestus õnnistuseks lähedastele, aita issand leevendada ka leinavalu ja kuivata ise isarad silmist ning anna rahu leinajate südamisse. Issand, sinu varju alla usaldame ennast, issand, jää meie juurde igavesti. Aamen. Ja me laulame nüüd lahkunuile ja ka leinajaile mõeldes laulu number 114 viimase salmi. Mina olen üles tõusmine elu, kes minusse usub, see elab isegi, kui ta sureb. Aamen. Võtke palun istet. Kui Jumal lubab ja meie elame, siis järgmine Jumala teenistus täpselt nädala pärast ikka algusega kell 12 on kaetud armunaud. Loodame ja palume Jumalat, et ka õpetaja Timo Švetko on paranenud selleks ajaks ja saab olla taas koguduse keskel. Jumala teenistus ajal, kui lapsi on, on ka pühapäevane kool ja peale Jumala teenistust koguneb palvegrupp. Nüüd eelteatena 6. aprillil alustab uus leerikursus. Oodatud on kõik, kes igatsevad liituda kogudusega. Kutsuge siis kaasa oma sõpru, lähedasi, kellel võiks vähegi olla huvi ja soovi. Ja leeri õnnistamine on 28. mail. Aga leeritunde saavad külastada ka koguduse liikmed, et värskendada oma teadmisi ja oma usu elule kinnitust saada. Suure nädala Jumala teenistused on järgnevalt 6. aprillil kell 4 on suure neljapäeva Jumala teenistus. 7. siis järgmisel päeval kell 12 on suure reede Jumala teenistus ja õhtul kell 5, kell 17 on oikumeeniline ristitee rännak läbi linna, see algab Peetri kiriku juurest ja sinna oleks hädasti vaja appi vabatahtlike, et reguleerida liiklust. Kui siin on kedagi, kes tahaks selles osaleda, oma osa anda, siis on palve, et kogudusõpetajaga ühendust võtata. 8. aprillil õhtul kell 6 on saksakeelne Jumala teenistus ja 9. algusega kell 12 esimese ülestõus, mis püha Jumala teenistus armunauaga ja kell 4 siis peale lõunat samal päeval ülistusõhtu. Niisugused kirikuteated on mulle edasi antud, aga Jumala rahu, mis ülem on, kui meie mõtlemine ja mõistmine, see hoidku meid issandas Jeesuses Kristuses. Võtke palun istet, me laulame järgmise laulu.
kõige väeline Jumal. Meie täname sind sinu armastuse eest, mida sa oma ainu sündinud poja Jeesuse Kristuse läbi oled lasknud avalikuks saada. Sa oled ennast ohvriks toonud. Sa oled meie patud, meie süü ja karistuse enese peale võtnud. Sa oled meie teenijaks saanud, oled alandunud meie juurde ja tahad meid juhatada läbi selle maise ja ajaliku maailma oma taevasesse igavesse ellu, oma taevasesse riiki, kus elab su õigus ja valgus ja kus sa ise valitsed igavesti. Issand, me täname ja kiidame sind selle armu eest. Issand, palume sinu armu ja alastust. Tänase jutluse aluseks olevas tekstis ütlesid sa, Jeruusalem, Jeruusalem, sa tapad rohvetid ja ajad välja need, kes sinu juurde on saadetud. Issand, anna andeks, et ka meie ei ole alati olnud sulle sõna kuulelikud, ei ole sind usaldanud ega uskunud, vaid oleme tahtnud oma teedel käia, oleme oma mõtted ja soovid pannud sinu mõtete ja soovide ette. Oleme tahtnud elada ise enesele ja loobunud ka oma ligimese teenimisest. Aga Issand, sina räägid ja sa räägid, sest sinu igatsus on meile andestada. Sina tahad meid koguda oma kaitsvate ja õnnistavate tiibade varju, et võiksime olla su rahvas, võiksime kuuluda sulle, armastada sind ise ennast ja oma ligemest selle armastusega, millega sina, Issand, oled meid armastanud. Issand, ava siis meie südame, et võiksime kogu oma elu anda sulle, ja täituda sinu valguse ja rahu ja rõõmu ja õnnistuse. Issand, kuule meid. Meie palume sinu õnnistava varju ja kaitse alla meie Eesti evangeelse luterliku kiriku, meie kirikujuhid, piiskopid, aimulikud, kirikuvalitsuse, koguduste töötegijad ja koguduste liikmed, aga viimsed kõik kristlased ja risti inimesed siin Eesti maal. Issand, aita, et sinu püha sõna võiks meid juhtida ja valitseda, et su vaim võiks täita kõik kogudused ja kirikud, au anda su nimele ja osa saada su arvust. Aga Issand, õnnista ka meie maad ja rahvast. Anna andeks meie sõna kuulmatus ja pööra jälle meie rahva südamed, mõtted ja meeled, Issand, sinu armastuse, aga ka sinu kartuse poole. Issand, jäta meie rahvas alles ja hoia meist eemal sõjad, vägivald ja verevalamised. Issand, sina oled rahu Jumal. Anna rahu Iisraelile, anna rahu Jeruusalemmale, anna rahu ka Ukraina maale ja rahvale. Aita lõpetada see õudne ja koletu
vere valamine. Me usume, issand, sinu käes on lahendused. Issand, aita meid. Me tahame, Jumal, aga eest palves tuua su ette kõik need, kes on koormatud ja vaevatud. Issand, mõtle haigete peale. Palvetame ka koguduse õpetaja Timo ja tema pere eest, et nad võiksid paraneda koroonast. Aga issand, kõikide peale nimeliselt, keda sina tead, kes just raegu on haiged ja murelikud. Issand, sina näed ja tead meie rõõme ja muresid, meie võitlusi, millised on kiusatused, millised on kahtlused. Issand, sa oled meie vägi, meie abimees ja jõud. Aga issand, viimaks, ole meile armuline, et me iseäranis oma surma võitluses. Sinu surmast kinnitus saame, rõõmuga siit lahkume ja ükskord igaveseks õndsaks eluks üles tõuseme ja sind igavesti kiidame ja austame. Et sa õnnistaksid seda püha sööma aega meile, kes me siin sinu laual koos oleme, leivas sööme ja karikast joome ja sellega sinu poja ihu ja verd vastu võtame. Meie issand Jeesus Kristus selle ööl meid ära võttis leiva, tänas murdis, andis oma üngritele ja ütles, võtke sööge, see on minu ihu, mis teie eest antakse, tehke seda minu mälestuseks. Sel samal kombel võttis tema ka karika pärast õhtu sööma aega. Hänas andis neile ja ütles, võtke jooge kõik sealt sees, see sinane karikas on uus leping minu veres.
mis teie eest valatakse pattude andmiseks andmiseks. Ja iga kord, kui te sellest joote, tehke seda minu mälestuseks. Ja Jeesuse nimel meie palume. Meie Isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba ja tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, päästa meid ära kurjast. Thank you.
sinu ihu ja veri, mis on Jeesus. Santos, come on, I'll raise you up, your hand, push.
kogudus nüüd on Jumala teenistus lõppenud, aga meil on sünnipäeva laps.